sekarang kita mau tanya. Mumpung ini so agak bahas serius deng sadiki berwawasan dan intelek, teman-teman. Aduh. Menurut kita ini ya, menurut kita, ini kita bilang dulu menurut kita. Tujuan dari torang pe hidup ini mati menurut kita. Berakhir. Torang pe goals dari torang pe ujung jalan semua kan mau mati toh. Cuma depe pertanyaan kan ada yang hidup 50 tahun, 80 tahun, ada yang cuma 15 tahun, 20 tahun. Masa hidup kan berbeda-beda. Ngoni pilih mana? Ngoni hidup lama. Nda, nda. Oh, ngoni hidup lama, mar ngoni nda pernah merasakan semua kemewahan di kehidupan. Atau ngoni hidup singkat, mar ngoni rasa semua tu kemewahan kehidupan. Contoh bandar narkoba lah. Bandar narkoba kan dia so rasa semua, Pablo Escobar, dia sampe ada kebun binatang pa depe rumah. Mar dia hidup cuma sampe bakar-bakar doi for dia mau jadi panas. Mar dia cuma hidup sampe 30-an tahun. Mar dia so rasa semua apapun yang dia boleh mau rasa di hidup, dia so rasa semua. Mar dia mati muda. Atau ngoni hidup sampe tua, mar nda pernah mau rasa apa yang dia rasakan. Jatuhnya apa tuh? Jadi apa dong? Miskin atau apa? Nda juga miskin, nda juga miskin. Nda miskin, jangan bilang itu. Hidup standar dong. Hidup standar. Nah. Pilih mana? Pilih hidup standar sampe tua atau hidup kaya raya, rasa semua kemewahan dunia, tapi mati muda. Anjing lah, emang lu. Kita suka di suasana hening ini. Suka sekali suasana hening. Anjing banget sih. Kayak dead air gitu. Pilih, iyo, eh. Ja kase pilihan susah sekali. Loh, iya kan? Ngana hidup for apa, so? Ngana kerja for apa? For cari doi, toh? Iya, for doi. Iya. Tapi PNI pasti mati. Semua kan mau mati. Jangan-jangan yang benar itu yang mengambil pilihan, ah, jadi bandar narkoba aja. Oh, jangan-jangan. Kan tergantung ngana pe paradigma lah. Jadi kalau ngana boleh mau pilih, ngana akan mengambil jalan yang mana nih? Anggaplah torang bale ke umur 15 tahun, di saat torang akan memulai semua lah. Ngana mau pilih jalan yang aman, mar ngana mungkin nda akan pernah rasa naik Ferrari, nda akan pernah rasa ke luar negeri terserah ngana. Mar, oh, sampe mati, ngana mati umur 99 lah. Atau ngana ambe jalan yang singkat, mar ngana rasa samua di kehidupan ini ngana punya samua itu doi. Mar ngana mati umur 35, 40. 55 boleh nggak? 55 boleh nggak? 55. Ya, 55 itu so talalu itu. 40 lah maksimal lah. Pilih, anjing. 40. Oke, siapa next? Next. Kita akan pembukaan yang hakiki dulu. Vici. Kalau kita, semua orang suka mau hidup banya doi. Semua orang juga suka hidup panjang umur, toh. Dua-dua. Betul, betul, betul. Iya, toh? Bener juga, bener. Mar kalau kita disandingkan dua pilihan. Ya, kalau kita jadi Pablo Escobar, kalau kita. Oke. Ngana kaya skali, mar ngana mati umur 40. Kaya skali. Ya, lumayan lah, 40 lama le kwa, masih ada 6 tahun le ini. Tapi kita so rasa tu kemewahan. Kita nyanda ada utang, kita nda rasa tu apa. Toh? Kita belum ngoni nae Ferrari, ta so rasa. Kita so boleh mo basumbang di rumah-rumah ibadah. Kita kase. Kaya memang, dong berdoa. Sapa tau, deng bagitu, ta pe umur tatamba. Karena kita berbuat baik. Nggak ada, nggak ada. Nggak ada cerita itu. Nggak ada cerita itu. Nggak ada cerita. Nggak ada cerita itu. Topik ngana juga. Nggak ada cerita itu. Nah, ngana jo tu dunia torang bakosa semua. Iyo. Jadi kita lebih memilih apa, jadi orang kaya dang, mar biar jo ta pe hidup singkat, yang penting kita pe hidup itu ta so boleh rasa samua. Jadi for apa hidup panjang-panjang, kong kita nda bisa merasakan apa yang tu jadi tujuan dari torang pe hidup mo rasa akang to? Karena ada orang bilang bagini to, lebih bae susah. Kalau kita lebih bae, kalau kita pikir bagini, lebih bae kita manangis mar di dalam Rolls Royce daripada kita manangis di dalam bus. Ya, kalau depe konteks, daripada depe konteks, dua-dua depe konteks manangis. Depe konteks manangis. Nangis di bus. Mar kan manangis di Rolls Royce beda. Iyo, tapi ngana pe perbandingan, ngana pe perbandingan. Nah, jadi contoh, nah, jadi contoh. Nah, jadi contoh, nah, jadi contoh. Ngana musti manangis di Rolls Royce atau tatawa di bis. Tatawa di bus. Kalau lu dua-duanya nangis, itu resiko hidup lo kayaknya yang susah. Aduh. Pokoknya kita itu. Oke. Bisa. Gue lebih memilih hidup lama tapi sederhana. Karena apa, kesenangan itu menurut gue nggak bisa di apa, distandarkan dengan kemewahan yang lu nyumbang ini, nyumbang, tapi lu tuh tiba-tiba mati. Siapa bilang? Coba Vici, coba Vici, coba Vici. Tadi kan lu bilang, tadi kan lu kan pertanyaan bilang kan hidup sederhana kan, tapi panjang umur kan, bener dong? Iya. Iya kan? Ya, ndak miskin, nggak miskin, tapi sederhana kan? Cukup lah, cukup lah, cukup lah, cukup lah, cukup lah. Iya, iya. Karena ya maksud gue ya itu duniawi, bro. Ya it's okay, gue hidup begini. Betul, betul, betul. Duniawi kan nggak hidup di dunia. Konteksnya, iya, konteksnya adalah Vici itu menikmati itu dengan proses yang lebih cepat. Lebih cepat, mungkin lebih cepat kan? 3 hari dia sudah dapat tuh kenikmatan yang tapi gue lama gitu ya. Ana 90 bukan lama, ngana ndak pernah. Nah, iya, ndak pernah. Ndak pernah. Lama ndak akan pernah. Ya. Ndak akan pernah itu. Ndak akan pernah. Ya. Nah, bagini-bagini jo dang, ngana ndak akan pernah lia Ferrari di parkir, ngana ndak akan. Jangan ngana bilang datang di bersyukur ya, iko abis nih podcast. Nyanda, nyanda, nyanda. Gue lebih baik hidup lama sederhana daripada gue hidup cepet tapi, sorry, hidup kaya tapi cepat mati gitu loh. Karena gue pengen menikmati ya hidup gue selama ini tanpa ada harta pun gue tetap. Mar bro, ngana mau menikmati bagaimana ngana pe hidup kalau ngana pas-pasan? Biasa-biasa, iya. Ih, cuma biasa-biasa. Ngana so ndak menikmati. Paling ngana akan berpikir begini, aduh, so abis beta pe gaji ini. Betul, beda. Bulan depan so mau pinjam doi lagi. Bukan. Ngoni memposisikan ngoni pe pikiran pa dia. Bagaimana kita nyanda doi? Oh, dia biasa saja kok nyanda doi. Iya, tadi nggak, ngana mau pindahkan ngana pe pikiran. No, tadi kan si Vijay, nggak akan masuk dong. Karena si Vini bilang yang penting kan lu hidup lu cukup, nggak mewah kayak Pablo Escobar kan. Nah, kalau si Vici bilang ini, ya lu susah, lu gaji lu lah gimana? Katanya cukup. Cukup, cukup. Cukup kan? Bener dong. Alat ukurnya beda pa ngoni dua. Itu yang menyebabkan. Iya, tapi yang penting gue tuh bisa ngelihat dunia, bro. Gila lu, lu bisa ngeliat dunia, perkembangan dunia, walaupun lu nggak perlu memiliki, men. Lu ngeliat aja udah seneng, men. Nah. Nah. Ya. Tunggu, kalau, nah, kita mau se bale dulu di kita pe konteks awal. Torang kan sama mau mati toh. Iya, mati bener. Makanya kita bilang, ngana pilih mana? Kan beda antara hidup, menikmati hidup dan menjalani hidup toh. Iya, dua kan dua hal yang berbeda kan ini toh. Iya, tapi kan kalau satu itu ngana menikmati kehidupan duniawi, menikmati dunia. Iya. Kong mati. Habis itu versus ngana menjalani, kong mati. Mati mar lama. Mati mar lama. Iya, itu gue bilang, gue tetap mati siksa dang. Anjing. Nggak juga. Nggak juga. Semuanya aja. Nggak juga. Ini topik lu semua nih ngomong nih. Ini topik lu aja juga dong. Iyo. Nggak juga sih. Oke, lock. Kalau Vijay pokoknya nggak perlu merasakan kemewahan. Nggak perlu, nggak perlu. Nggak perlu. Gue bisa. Yang penting hidup lama. Iya, hidup lama. Oke. Kita Vidi. Pilih menjalani hidup. In point, jadi, kita yang akan mau kubur pa ngoni tiga. Kan gue menjalani bareng sama lu. Oh iyo, torang dua, toh. Nah, sekarang torang dua mau suten ini, siapa yang mau bawa makanan di Siloam ini, toh. Tapi kita pilih mati, ise panyaki ngoni. Kita mau milih menjalani hidup. Ya, in case sama ning Wonder Woman lah. Toh. Dia mau mati, tapi lama. Tapi dia so melihat samua, dia saksi hidup. Dia mengetahui ini perubahan zaman, ini ada COVID, mungkin 10 tahun kemudian ada apa toh. Dia tahu semua. Kita pingin jadi alat yang akan merekam perjalanan hidup. Gitu loh. Kan? Jadi beda lagi kan konteksnya kan. Jadi pemikiran lu tuh beda. Ini beda. Jadi kita mau menjalani, kita pingin saksi mata, mau lihat semua. Gue pengen lihat kekayaan lu tuh sampai mana sih, men, gitu. Kita mau pingin lihat Pablo Escobar diperkamel polisi dusu-dusu tuh. Kita yang mau pingin kayak menjadi saksi hidup lah, saksi hidup. Ngana so saki kita yang datang, kita yang mungkin mau usap-usap apa ngana pe pesan terakhir for Bray itu, Bray kita yang jaga jo, toh. Kita nda mau ambil ngana pe doi. Bingung kan? Mungkin tuh kita akan mau di posisi itu. Yang mau di gereja sabantar mungkin yang akan mau speech kita, toh. Ya, karena setahu gue Pablo Escobar itu meninggal duluan daripada bininya kan, benar gak sih? Iyo. Iya kan? Iyo. Bininya masih bisa survive dong. Ngana pe istri itu yang mau cari pa sapa? Oh. Kong kiapa ngoni so pake pa kita dang, biji? Ngana bakar, ngana pe roroi dengan hidup mewah. Kita nda mau ambil Vini kan belum toh. Oh, iya, iya. Belum toh. Jaga ngana pe anak. Ngana bakar ngana pe doi, ngana bakar ngana pe doi. Ngana mau, mungkin Bray mau bakar doi, kita bilang, "Bray, jangan." Jadi kita mau pingin menjalani hidup dan menjadi saksi ngoni pe kejadian-kejadian itu yang bisa saja. Siapa lagi yang akan ngoni banggakan dan ngoni akan minta selain kita yang hidup lebih lama? Toh, itu yang ngoni pikir. Harus ada simbiosis mutualisme, bro. Betul. Kalau semua jadi presiden, rakyatnya siapa gitu loh. Betul. Siapa yang mau Vini, Vini apa Vini? Siapa yang mau bersih ngana pe kubur? Iya, siapa? 10 tahun kemudian kalau kita akan ya, aduh, tenang, tenang, Fi. Tenang, Fi. Kita ada toh, ada toh. Ada, kita pilih kaya, pilih menikmati hidup dengan semua kemewahan. Kita mau finish 40 tahun, nggak apa-apa. Kita so jamin ta pe keluarga deng ta pe doi, warisan tuh ratusan triliun sudah selesai. Ngana mau kawin ulang itu masa bodoh, kita so mati. Itu so kurang ngana pe kehidupan. Yang penting kita di masa kita pe hidup tarasa semua. Ta pi Cina, Afrika, Paris, bauni bola, pi stadion Arsenal, pi baku dapa deng Obama, wah, terserah kita lah. Ta so rasa semua yang kalau Vidi bilang jadi saksi hidup, tapi hidupnya itu cuma di situ. Kalau kita, ta mo lia semua di seluruh dunia ini, ta mo lia semua. Jadi bayangkan kalau torang satu saat nanti mati semua toh, mati semua ini torang toh. Mo baku dapa, terserah lah mo baku dapa di neraka atau surga. Ta mo bacerita pa Vidi deng Vijay. Ngoni so pernah lia patung Liberty? Ya, belum pernah lia. Tapi kita mau bilang, ngana so lia ngana pe anak da pi skor. Ngana so mati duluan. Iya, ta mo bilang, ta nda peduli, tapi oh, nda apa-apa, kan? Ngana nda peduli. Torang cuma mau cerita. Cuma mau cerita. Anak. Ini A, B, C, tuh. Paling ta cuma mau tanya begini. Paling ta cuma mau tanya, berapa botol dia ada buka? Oh, banyak pasti. Iya, torang mau cerita. Pada saat itu, torang da batamang pa dia. Toh. Iya, aman. No, no problem. Karena depe hidup, Vin, Vici, ya aman. Aduh, ya Allah. Aduh. Aman, aman, aman. Aman. Jadi, so pernah pi Liberty ngoni? Belum. Nah, jadi begitu. Jadi, kita mau pilih, wah, kaya raya, so, wah, pemar, ngana bayangkan ngana pe hidup. Kalau ngoni bauni Breaking Bad, tu doi sampe di nintau biking apa. Iya, iya. Mar sudah, depe keluarga so aman, depe anak so aman, dia nda peduli mau jadi apa, karena so mati, Pak. Terserah ngana ta pe bini, ta pe Tapi nda akan, ya betul sih, ni cerita. Tapi ngoni juga nda akan setega itu mau lihat ngoni pe anak. Iyalah, walaupun lu bilang bodo amat, udah dikasih. Yang torang saksi mata, yang memori masih hidup, ya, da lia ini. Gitu. Betul. Masa, Pemar. Duh, mau cerita le jaha, kita mau takut mau bilang karena ini mau cerita anak, mau saya contoh. Tapi kita yang lia gitu. Iya, kemarin kan torang kan belum tahu toh, Fitch, kalau mau jadi jaha toh, siapa tahu jadi bae. Iyo, itu kan masih possibility. Jadi possibility yang so pasti itu adalah kita so lia samua. Itu yang so pasti. Iyo, torang nda bacita ngana lia samua, torang bacita ngana pe peninggalan ini anak-anak yang Iya, jadi ngana pe bini. It's okay. Iya, it's okay, man. It's okay, man. Jadi kalau so mati, jadi tong so nda tahu masa bodoh. Iyo, so masa bodoh, terserah. Torang kan mo datang baku dapa di tampa yang sama, ngoni mo bacirita ngoni pe kehebatan, Gilberti lah, Obama, segala macam. Torang cuma itu kan so, itu fix. Itu fix kan? So terjadi. Fix, torang mo cerita lagi. Mutlak. Betul, torang mo cerita yang ngoni pe sisa yang belum lihat, yang ngoni belum dapa, yang torang da lia, kong torang mo cerita tu sedih-sedih. Itu maksudnya. Belum tentu, itu possibility. Pegang pa yang depe pasti dulu lah. Depe pasti dulu adalah iya, kita so rasa samua, ngoni belum rasa. Nah, itu tuh, depe pasti. Torang sama-sama di sini, Vici. Kita tenang. Oke. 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 Setidaknya ada orang yang bantu pa kita.